tikanga o te rā ki te Māori. He mea nui whakaharahara a Tamanui-te-Rā ki te ao Māori. He manaakitanga nui tōna aranga ake i ngā ata ki te ā atu i ngā whakamataku o te pō. Kia tō i ngā ahiahi, he wā anō i tangihia ai tōna ngaronga. Ko te rā te whetū tata katoa ki te whenua, kei te pokapū ia o tōna whānau. Kei tōna 4.6 piriona ōna tau, me tana tuku i te aho mārama, i te mahana, me te oranga ki te ao mai i tōna orokohanganga. Kei te mōhiotia te rite tonu o te rere o te rā, ka ara ake ki te rāwhiti, ka tō ki te uru. Hoi anō, ka rere he ara piko kē i ia rangi, i ia pekanga tau, i te huringa, i te āmiotanga o te whenua i te rā. He pānga ō te ara e rere ai te rā ki te roa o te rā me te nui o te awatea i tau ai ngā pekanga o te tau. I te takurua, he hāhaka te piko e rere ai te rā, kua poto, kua makariri ngā rangi, kua roa ngā pō. I te raumati, ka tiketike te ara piko e rere ai te rā, kua roa, kua mahana ngā rangi. Ka kīia tēnei rerenga o te rā e te Māori, ko te ara pikopiko o te rā. I mārama te Māori ki te paku rerekē o te tū mai o te rā, haere he rangi, me ngā rerekētanga matua, haere he pekanga tau. Kia tū ki tōna tiketiketanga, kia taka ki tōna hāhakatanga, ka kīia tērā ko te takanga o te rā. Ko te tikanga o te takanga ko te ahu kē, ko te kōure kē, koia te takanga o te rā. Ko te kupu hikumutu ka hāngai noa ki te takurua. Ko te maruāroa ka whakamahia mō waenga raumati, mō waenga takurua anō. Ko te maruāroa o te raumati kei waenga raumati, ko te maruāroa o te takurua kei waenga takurua. Hei tā te Māori, ko te tohu matua o te pekanga tau ko te wāhi e tū mai ai te rā, e mōhio ai te iwi ki ngā mahi matua ka whāia i roto i te tau. Ko te ara pikopiko o te rā, ka tohu i te taka o te wā, ka kawe hoki i ngā āhuatanga katoa o te ao. Kāti, kua mōhio tātou ki ngā ara e rere ai te rā. He aha tō mōhio ki ōna hononga ki ētahi atu aorangi?